Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcungtlang channel lunglawm in kan i don hna. November na 25 zanlei thawngchimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Falam peng Var palik sakhan in palik bawi amah le amah aa that. Ralhrang hna nih nu 300 leng an thah cang hna. Pakul cu an nung na bu in meikhangh an tong i 17 cu tlaihhrem hnuah thah an tong. Lawnglung PDF in ralkap paruk cu hriamnam he sakhan in an zaam. Khin U Munghlah khua kahdohnak ah ralhrang 40 tluk an thi. PDF paruk le khuami minung pali an nunnak a liam ve. Khin U peng chung i Nahra chung kahdohnak ah ralhrang kut in tualchungmi pariat le PDF pahra an thi. Khua khuakhua hna zong sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi in inn 500 le inn 40 le inn thum a ciam timi kong le a dang ram chung i a cangmi kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chim hmasa lai. Falam peng Var palik sakhan in palik bawi cu amah le amah aa that. Chin ramkulh Falam peng Var khua palik sakhan in palik bawi Ye Min Htet kum 40 le kum hnih cu nihin November na 25 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah amah le amah meithal in aa kap i a nunnak aa la tiah theih a si. Mah palik pa hi Falam khua in Var ah ṭhialmi a si i midai a si lengah din ei a hmang lomi a si tiah theih a si i a ruak hi Falam sazungpi ah an kalpi tiah theih a si. Ralhrang hna nih nu 300 leng an thah cang hna. Pakul cu an nung bu in meikhangh an tong i 17 cu tlaihhrem hnuah thah an tong. Ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak hnuah ralhrang hna thahnawnnak, nungbu in meikhanghnak le tlaihhrem hnuah thah a tongmi nu an zapi in minung 300 leng an phan cang tiah FEM phu nih nihin November na 25 ni ah cathanh an chuah. Ralhrang hna i hramhram in thah a tongmi chungah hin Siangngakchia hna, duhlonak a langhtertu hna, sianginn cachim hna, nurse hna, zung rian ṭuan hna, phungki hna, zatlang rian a ṭuantu hna, ramkhel lei a cawlcangtu hna le dothlennak a tuahtu nusal ṭha hna an i tel. Ralhrang hna duhlonak a langhtertu Magway ramṭhen chungin Nurse Do Zalin Nan le Do Khin Hni Wei hna cu ralhrang hna nih 2022 June thla chungah khan an rak tlaih hna i an thah hna hnuah mei in an rak khangh hna. Hi thah a tongmi hna chungah hin kum 12 tang ngakchia minung 30 leng an i tel ve. Kum hnih te lawng a si rihmi nu Sui Yun Ing cu ralhrang hna nih a nu an tlaih i thong chung ah a lut ve. Thonginn chungah a zaw nain sii-ai thlopbulnak nawl an pek hna lo caah thonginn chungah a nunnak a liam tiah theih a si. Ralhrang hna nih duhlonak a langhtermi hna chungah kahthah a tongmi hi minung 111 an si. Hi chungah nurse a simi Tin Za Hing cu 2021 March thla i Sagaing ramṭhen ralhrang duhlonak a langhtermi chung i aa hliammi pawl sii-ai a thlopbul cuahmah lio hna ah ralhrang nih an kah i a lu ah kuan nih a khen caah a rak thi. Ralhrang hna nih an tlaih hnuah an thahmi hi 40 tluk an si i cu chungin pakul tluk cu an nung nubu in mei in an khangh hna. Ralhrang hna nih tlaihhrem hnuah thah a tongmi hi minung 17 an si tiah an langhter. Hi cazin hi kanmah nih kan banh khawh tawk a si i a taktak i tlaihhrem a tongmi hna le thah a tongmi hna hi atu kan langhtermi hna nakin an tam deuh kho tiah an langhter chih. Lawnglung PDF in ralkap paruk cu hriamnam he sakhan in an zaam. Taningtar ramṭhen Lawnglung peng LLPDF sakhan in ralkap paruk hna cu November ni 22 zinglei suimilam 4 tluk ah hriamnam he an zaam tiah Lawnglung PDF nih cathanh an chuah. Hitin a zaammi hna ralkap hi ralkap Beihkale ralkap, Khundawng ralkap, Chiphai ralkap, Thokchi ralkap, Dilongki le Tarzan hna an si tiah an langhter. Lawnglung PDF nih an tuahmi zulhphung zul loin a zaammi ralkap hna nih phu pakhatkhat ah an rak i fonh a si ahcun thawng na kan thanh lai tiah thawngthanhnak zong an tuah chih. Khinu Munghla khua kahdohnak ah sac ralhrang lei in 40 tluk an thi. PDF paruk le khuami pali an nunnak a liam ve. Sagaing ramṭhen Munghla khua i November na 23 ni ah a chuakmi kahdohnak ah ralhrang lei in 40 tluk an thi i ralhrang lei nih raltuknak helicopter hmangin kahdohnak an tuah caah PDF paruk nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve tiah PDF lei nih fehternak an tuah tiah tualchung thawngzamh hna nih cun an langhter. November ni 23 ni ah rallam a sialmi ralhrang hna cu Pinsikin khua i an luh lio ah tualchung hriamtlai phu hna nih bomb in an puah hnawh hna lengah hriamhme zong in an kah hna caah ralhrang lei in 40 tluk an thi. Cutin ralhrang an tuar a fah caah helicopter hmangin ralhrang hna nih cun kahdohnak an tuah caah PDF Chungtel Hlaing Win tal in minung paruk an nunnak a liam i caw a khaltu kum sarih ngakchia pate pakhat tal in khuami pali hna an thi ve tiah Khin U PDF hna sinin theih a si. Tungsei khua khualai fang ah ralhrang hna rian khimmi Sanyue sang uk bawi Ṭhun Ṭhun cu kah a tong i a thi. Paku ramṭhen Myawaddy peng Tungsei khua Sanyue sang i ralhrang hna nih khinhmi sang uk bawi Ṭhun Ṭhun cu nihin November ni 25 zinglei suimilam 6 le minute 15 ah Tayawadi kalung phu nih an kah caah a hmun ah a thi colh tiah thawng theih a si. Tayawadi kalung phu nih Tayawati kalungphu i rian ngeitu nih cun sang uk bawi Ṭhun Ṭhun cu ralhrang nih uknak an lak sin khan a zung chungah ralhrang hna cu hmun a kuaiter tawn hna i ralhrang a ṭanh taktaktu a si tiah a chim. Kah a tongmi sang uk bawi hi a ruak cu palik le ralkap pawl nih an kalpi i atu hi ralhrang nih khaluh chuahnak vialte cu an phih i chekhlainak an tuah cuahmah. Sualnak ngei lo mano pawl an tlaih hna lai i an thah hna lai ti kan phang ngaingai tiah khuami pakhat nih cun Khattet media ah a chim. Khin U peng chung i Nahra chung kahdohnak ah ralhrang kut in tualchungmi pariat le PDF pahra an thi. Khua khuakhua zong mei in an khangh caah mipi inn inn 500 le inn 40 le inn thum a ciam. Sagaing ramṭhen Khin U peng chungah ralhrang hna nih Nahra chungah khuate khuakua hna ah lut in rallam an sial i khuami pariat an thah hna lengah PDF pahra zong an nunnak a liam ve. Ralhrang hna cu November na 15 thawk te khan Khin U peng chungah rallam an rak sial cang i vanlei zong in kahdohnak an tuah. Cutin PDF pahra le tualchungmi pariat hna an thah hna lengah mipi inn inn 500 le inn 40 le inn thum zong mei in an khangh hi a si. November na 15 lio ah ralhrang hna cu Yadaw khua ah lut in khuami pakhat an kah thah. November na 18 ni ah ralhrang hna cu Suijimin khua ah an lut i PDF pahnih an thah hna. November na 19 ni ah Puanglekung khua ah ralhrang hna cu an lut i mipi inn inn za le inn 30 le inn ruk cu mei in an khangh i tualchungmi pahnih zong an thah hna. November na 20 ni ah Lapanchi khua i mipi inn inn 70 le inn thum, Mandong khua i mipi inn inn 70 le inn nga, Suika khua i mipi inn inn 70 le Cisule khua i mipi inn inn li hna cu ralhrang nih an khah i an khangh i Suika khua in mipi minung pahnih zong ralhrang nih an thah hna. November ni 21 ni ah ralhrang nih Sochi khua i mipi inn inn 60 le inn li le Tanashin khua i mipi inn inn za le inn 20 hna zong mei in an khangh. November ni 23 ni ah ralhrang hna cu Kantaya khua an lut ṭhan i PDF pakhat le tanga a kai liomi ngakchia pakhat an thah hna. Khin U peng chungah ralhrang hna nih hramhram in uknak an lak thawk in October thla tiang ah hin ralhrang hna nih khuate khua 40 le khua sarih cu mei in an khangh i mipi inn inn thongkhat le inn zariat le inn 50 le inn ruk a ciamh lengah ralhrang hna kut in tualchungmi le PDF 218 an nunnak a liam. Tlaihkhih a tongmi hi 143 tiang an phan cang tiah tualchungmi hna sin cun theih a si. KURDAF phu i bomb-ternak hmun hnih ah ralhrang hna an rak phak caah bomb puah hnawh an tong i minung kulnak tlawm lo an thi. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah tuni November ni 25 zinglei suimilam pasarih le cheu tluk ah Pyisawṭhi an tha ṭhawnnak Yuatikung khua in a rak chuakmi ralhrang hna Muting chawng in a rak chuakmi ralhrang hna cu tualchung hriamtlai phu hna i bawmhternak hmun hi an phak caah bom in an puah hnawh hna i ralhrang pakulnak tlawm lo an thi tiah KRUDF phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi kahdohnak a tuahtu hi KRUDF phu i ṭangṭi a simi Thaikal LID Khin U, Duhnginawng LDF, Dawngni LDF phu hna i bawm in an tuahmi kahdohnak a si. Ayadaw Namiting khua ah kum 80 renglo a si cangmi Dawthe cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh. Khin U peng Mindong khua zong sac ralhrang pawl nih mei in an khangh ve. Sagaing ramṭhen Ayadaw peng Namiting khua cu sac ralhrang pawl nih tuni zinglei sang ah mei in an khangh caah kum 80 renglo a simi Dawthe zong cu a inn kharkhumh in mei in an khangh ve tiah tualchung mi hna nih Yangkung Khat Media an chim. Tuni zinglei sang ah Namiting khua ah sac ralhrang pawl hna cu khuachung ah lut in mei in an khangh. A ke ke khat lei a ṭha ti lomi kum 80 renglo a si cangmi Dawthe zong cu mei in an khangh. Khua i nichuahlei cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh dih tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Ayadaw peng Namiting khua i ummi mipi inn pawl hna le sianginn ti bantuk le a dangdang khuapi ngeihmi inn pawl zong sac ralhrang pawl nih tuni November ni 25 zinglei suimilam 8 hrawng ah i thawk in mei in an khangh. Sac ralhrang pawl nih mei an khanghmi Ayadaw peng Namiting khua hi mipi inn inn 300 renglo ummi khua a si i sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi phu pawl hna cu khuachung ah lut in mipi inn pawl hna cu bauh in an duhmi thilri paoh lak hnuah mei in an khangh hi a si tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in tuni November ni 25 zinglei suimilam 11 le minute 45 hrawng zongah Khin U peng Mindong khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh ve tiah tualchung mi hna nih Yangkung Khatit Media ah an chim. Tawuṭi in a rak chuakmi sac ralhrang pawl rallam hna cu Mindong khua ah lut in mipi inn pawl hna hi an khang. Khua mipi pawl hna cu an ṭih caah an zaam dih tiah Khin U PDF thawnghan thanhtu sin cun theih a si. Atu tiangah sac ralhrang pawl nih mei in an khanghmi hi an zeizat ti cu theih khawh a si rih lo i Maka khua hi mipi inn inn 200 renglo ummi khua a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.